avtomatik. Fura se sam, mašina ve, kam je treba. A to že snema, ali? A te zanima slučajen, kako avtomatika furat? Bruda, tudi ti ga razložim na uškontu. Oh my G, brother! Ooh, yeah! Is there someone you're in my life? Open your tongue. Samo volan sledi moji roki. V kateri predstavi imam, ne rabim vedeti. Karta šauta. Čak, zdaj si sklop, sama. Ti mene pol sam zbud, ka bova tam. Pa če boš vmes kaj lačan, a veš, sam seti cruise, da ti zapele v McDonald's ali pa neki. Ja. Jaz sem čisto skopljen, da bi se sploh videl. Sam ve, da mora iti levo, sam ve, da mora iti desno. Jaz sem v bistvu tukaj samo kurirček v avtu. Koliko se mi smili oni, ki nimajo za avtomatika. A veš, ne, jaz sem svoji mamici rekla, pol, ful ti hvala, da si vzela na leasing to, pa da mi to odplačuješ, da meni treba. To je ti način življenja, tako kot zjutraj. Nekateri imajo budilko, nekateri pa zbudijo budilko. A razumeš? Jaz si budilko nastavim zato, da jo prehitim. Kaj ima to fure z avtomatikom? Furati je to način življenja. Jaz živim na robu in zato furam avtomatika. Vsi se ukvarjajo s tem, ko se reče, sploh, toliko dolgo cajta nisem vozil tega shift cabla, karkoli je. Ma shalt hebel? Shalt hebel. Evo, počasi bova pri cilju. Varno, prispeli na cilj, brez kakršnega koli napora. Domov ženi, da ji povem, koliko jo ljubim. Lepo te je bilo imeti za spremstvo, prijatelj. Z Bogom in srečo. Se vidimo. Jaz sem alfa girl. Ne? Evo naj, Bruda, Daj mi roko. Bruda, tak ti mora biti life. Bruda, da razmišljaš o vsem ostalem, kakor v avtu, brat. Avto ti je sam transportno sredstvo. Bruda, tako da, tako da, queen girl moja, se vidi pa naslednjič. Ver se, Bruda, še enkrat, vožnja bila nerealna. Drugič ti mene furaš, ali z avtomatikom. Če te jaz vidim, da si brat v manualcu, brat, plunam ti na avto.